Дорабаларым, мен атым Эмилия, фольклорга басты класс көверенебин. Бүгүн минехияха Сергей Афанасьевич Зверев туһунан кепсибин. Сергей Афанасьевич Зверев кылвола, сақа улу олонқоһута, тойуксута, үнкү турарачыта, СССР сурьячыларын чилиенен, сақа СССР искусствотын үтүелэх диетелэх, икки үлэ кыһыл знаметын орденын кавалердаран РСФСР культуратын үтүэлэх үлэһитэ. Сергей Афанасьевич Зверев удьор утум ырыаһыт, тойуксут, хосэһэтэ кыһыл ойуун эһэлэрэ дьапта онтуон, мындыр өлөксөй эбэтэ бүргэй балбаара бары да эббэрт тойуксут алгысчыт олонхоһут идэлээхтэрэ, чугас эрген биллэллэрэ. Сергей Афанасьевич Зверев удьор утум ырыаһыт, тойуксут, хосэһэтэ кыһыл ойуун эһэлэрэ дьапта онтуон, мындыр өлөксөй эбэтэ бүргэй балбаара бары да эббэрт тойуксут алгысчыт олонхоһут идэлээхтэрэ, чугас эрген биллэллэрэ. Сергей Афанасьевич Зверевы олус сэҥээрдим. Салпы кини туһунан үөретэргэ сананнам.